Wah. Ini kayaknya, ini ada pemain sepak bola ini. Wah. Yang akan melamar nih. Pemain sepak bola? Pemain sepak bola. Bolanya ngomong nih. Kok bolanya ngomong? Bang Ucok itu kayak bola. Iya, dari dulu kayak bola. Jangan galak-galak dong, Kun. Roti, roti. Roti, roti. Pengumuman, pengumuman. Dicari seorang perempuan berambut panjang, belakangnya bolong, palanya pitak. Buat mencari jodoh untuk anaknya Ibu Desi. Ada yang berminat? Ya kalau lo berminat lo banci. Di sini laki mulu, nggak ada perempuan yang mau dicari nih. Berisik banget sampai warung-warung tadi mau orang belanja jadi pada pergi. Dipikir ada apa, taunya ada jemuran kasur kok salah simpen di sini. Orang dianggap spring bed. Maaf, emangnya ada apa sih berisik Kok banget? kamu mirip sih sama saya? Pok, beda tipis lah. Ada apa sih, Pok? Ganggu aja. Saya nih lagi disuruh sama majikan saya. Pengumuman apaan? Mencari perempuan. Perempuan untuk apa? Untuk dijodohkan. Hah, sama siapa? Ya sama laki-laki. Laki-lakinya siapa? Anaknya Ibu Desi. Anak Ibu Namanya Desi? Indra. Kalau Indra aku tahu, nggak ada lagi yang lain. Ya anaknya meni itu atu-atunya. Ya masa sama dia, ntar ngomong kagak nyambung sama dia. Ah nggak bolong. Emang carinya Sunda bolong. Tapi, Pok, kayaknya Pok Desi tuh kayak Raya ya. Aku kan menjanda udah 2 tahun, sedih banget siang malam nggak ada yang membelai. Udah gitu. Masih mending Pok jadi janda, saya nggak laku-laku. Jangan gitu, Pok. Mendingan begitu daripada laki ayah kan di penjara tuh. Aduh, ayah mendingan udah deh. Kan ngerampok jemuran sama ayam tetangga. Gua kira Nurdin Halid laki lu. Bukan. Udah gitu ya udahlah kalau gitu persyaratannya apa aja? Boleh Oh, nggak? persyaratnya ini gampang. Yang penting pertama harus perempuan. Oh, saya perempuan. Bener kan perempuan? Tapi harus jadi gadis. Gadis kok. Tadi bilang janda. Aduh, pokoknya apa aja deh. Yang penting saya bisa jadi menantunya. Masalahnya kalau enggak dia kan punya warisan banyak. Nanti saya kelola, jadi toko saya Oh, bisa lebih begitu. besar lagi. Tujuannya warisan? Iya dong. Enggak apa-apa deh, pokoknya yang penting tuh anak laku. Ya udah bagus, Soalnya ada bagus, idiot. bagus. Bagus, bagus, bagus. Ya udah kalau gitu gimana persyaratannya? Bawa ke saya, nanti saya mau ngisi, saya mau Beres. ikutan. Benar ya? Jadi. Oh ya udah deh bagus, Iya. kabarin ya. Ya udah. Ya, tapi jangan kebuka lagi ya. Iya enggak. Jangan suka ketawa gitu, ntar orang nyangkanya kamu ketemu sama emak deh. Lah, ini kan lu. Kan aku lagi senang, katanya mau nyari, ada yang nyari Anak nih. koala nih orang nih. Koala? Kok koala? Bukan anak koala. Anak apaan? Anak tikus. Ini mau ngapain nih? Saya lagi pengumuman nih, lagi nyari ini. Pengumuman apa, Pok? Iya. Lagi nyari calon istri buat majikan saya atau anaknya. Cakep nggak? Cakep nggak? Ya cakep, kalau jelek ngapain lu cari perempuan? Berarti, wow, cakep ya? Kayak gua yang cari nih, kayak gua cari bunyi hihihi mulu nih soalnya. Emang kuntilanak? Oh, kalau Soalnya gitu, ciri-cirinya harus begitu. Harus tapi sama begitu. cowok cakep ya? Cakep. Kalau gitu, Hidungnya mancung. tuh kan Bibirnya di pipi. bibirnya Hah? di pipi. Hidungnya di jidat. Terserah gue nih mau nyampe apaan sih? Enggak, sini. Aku kan akan ada lagi yang cakep, yang lebih cakep daripada AA. Aku mau kawin aja. Ini pacar nih. Rina, sebentar. Ini najis deh. Lu jangan ikut campur, gue lagi marah sama pacar gue. Gue biar begini juga ogah sih pacaran sama lu. Jangankan gua, Ucok Baba juga males sama lu. Sebentar, gua mau marah sama dia. Rina, apa-apaan kamu? Setelah kau renggut semuanya dari aku, kamu pergi gitu aja. Oh. Kamu pikir tidak ada lagi yang mau sama aku? Ada Nano yang mau sama aku. Ah, pokoknya maaf ya, Ah. Aku mau menikah. Aku pengen melamar ini. Biarin kamu sama Indra itu atau sama siapapun. Aku sama Nano kumisnya bikin geli. Hah. Udah, kamu lagi ngapain sih? Ini nggak apa-apa, nggak apa-apa. Papa, My darling! oh papa. Schatje! Pale, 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 apa kabar Pale? Dit is mijn klein kindje. Pale. Rina, kamu dicariin kemana-mana, taunya di sini lagi ngelatih gajah Lampung. Oh papa, how are you papa? Mana? Yeah, I'm fine, thank you. Kumaha damang? Damang, damang. Yes, damang, ayah. Ini bule apa Sunda sih damang damang ngomong. Lu Belanda apa Sunda? Hah? Ini anak lu dicariin dari tadi. Zo, dat gaat zo goed, man. Dat gaat goed. Oh, oke Nah, kan papa. anaknya ketemu dapat hadiah parcel. Saya ini lagi cari ini nih lagi cari pengumuman. Saya pengumuman lagi cari jodoh buat majikan saya anaknya. Iya papa, I want marry With who? with guy. With, no, you. Ya ketawa. Mati But kau. that's good, that's very good. Apa sih ini? Pokoknya minta kawin nih, minta kawin, pengen kawinin. kawin, pengen punya mama baru. You monkey, you monkey. You. Not monkey. No, she wants to marry. Ya, Nah. Yes. ya, boleh kan? Tapi minta Ngerti nggak dicariin lu? mama Ngerti baru. nggak? Ya. Ngerti nggak? Ngerti nggak? Eh, gue lagi dengerin. Gue lagi dengerin dulu. Ngerti nggak? Muka kayak lu jarang yang pinter. Kurang ajar lu. Oke papa, Yes. deal. You come here, yeah. Carikan aku ibu baru ya. Oh, New you- mama, new mama. Yuk, Yuk. sekarang Ya. kita ngelamar cowok buat dia, ya. Ya. Gue mau ke rumah bos lo. Ya udah lu sono, persyaratannya tahu nggak? Apaan syaratnya? Yang penting perempuan, belakangnya bolong. Sundel bolong dong. Cari. Udah. Gue capek ngomong sama lu. Kenapa? Kayak orang ambeien duduk mulu. Yang ngajak duduk bersama siapa? Ya gue capek ngomong diri juga gue nunduk aja kayak minjangan mau kawin. Masih mending duduk daripada tengkurap. Banyak bacot loh. Kira-kira yang mau ngelamar anak majikan gue Sindra itu gimana cewek-cewek itu? Cakep-cakep nggak? Ja, ngeluarin senjata lagi. Oh. Ini kayaknya, ini ada pemain sepak bola ini Wah, yang akan melamar nih. Pemain sepak bola? Pemain sepak bola. Bolanya ngomong nih. Kok bolanya ngomong? Bang Ucok itu kayak bola. Iya dari dulu kayak bola. Jangan galak-galak dong, Kun. Kemana Kenapa lu? sih? Aduh, kakiku melangkah selalu ngelihatnya muka bekas laki. Nggak ada pajangan yang lain. Lu kesini mau ngajak gua rujuk? Enak aja. Papi, Papi jangan GR ya. Buktinya gimana nggak GR? Udah cerai masih manggil Papi. Jadi Narji. ini mantan istrinya? Iya. Loh, Mbah Dukun, kok lupa sih? Kan laku warung kan gara-gara Mbah. Iya, tapi ini calon mantan suaminya. Iya. Ya itu dulu waktu saya hilang ingatan, sekarang ya udah enggak lah. Dunia mau kiamat. Bah, jangan begitu. Sekarang aku akan membalikan dunia. Karena aku datang ke sini mau ngelamar yang namanya Mas Indra. Ganteng, idiot, percuma. Mendingan gua biar jelek, pendek, tapi normal hidupnya. Tapi Papi. Pokoknya aku nggak mau balik lagi. Masanya kan Papi kriminal. Ingat nggak waktu nyolong jemuran Nih, sama ayam? Mendingan pacaran sama bekas narapidana yang insaf kayak Papi. Papi tuh pengen niat baik-baik kok sama Mami. Kita Emangnya? merajut masa depan yang lebih baik, Mami. Emang Papi beneran cinta sama Mami? Mami, kalau Papi nggak cinta, Papi nggak pulang kok ke sini. Ah, Papi. Jadi kita Di rujuk penjara lagi nih. itu Papi sering... Mbak, jangan gitu dong. Iya. Mungkin aja emang dia punya niat yang baik. Tapi Papi bisa nggak kalau kita balik lagi itu giginya dipendekin dikit? Mami tuh kadang-kadang agak gimana gitu. Justru ini kan yang bikin kangen wanita kan. Ih, Papi karena nggak ada pilihan. Jadi kita rujuk lagi nih. Ke Ciranjang. Terus? Main ilmu pelet. Apa tuh? Gigi panjang yang bikin lengket. Oh. Ya udah deh kalau begitu, daripada nyari yang baru belum tentu benar, ya udah kita rujuk aja ya lagi ya. Iya. Kita membangun keluarga sakinah marwadah dan Makasih ya, marwamah Mama ya. ya. Dan sambung. Cak, balik lagi Cak. Besok kita penghulu ya. Iya, menurut Mbak Menerawang gimana, bagus untuk masa Kalau depan? menurut saya cocok. Oh iya? Iya, tapi kayaknya lebih cocok sama saya. Oh, ya udah deh Mbak, kita pergi dulu ya. Ini rumah orang kaya tahunnya, ini pudelnya dilepas nih. Mesti, Dek. Mbak Dukun. Mbak, ini saya manggilnya Ade apa Mbak? Ini dukun. Oh, dukun. Saya dukun. Oh, sakti nih, ini jantungnya digantung. Bukan. Oh, iya. Iya. Mbak, saya ada mau ngelamar. Ngelamar. Mau ngelamar, bos saya mau ngelamar anaknya bos Mbah. Iya. Oh, begitu. Nah, Ah, ini Saya yang Rina. mau menjadi istrinya. istri siapa? Istrinya yang istri laki-laki yang ada di dalam. Oh, kalau yang ini? saya nganterin. Oh, ngantarin. Saya nganterin. Iya. Ini kumis sampai stang motor. Hah? Mana orangnya, Mbak? Mana orangnya Mbak? Tenang. Iya. Ini siapa? Ceneng. Apa itu? Ceneng, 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 Nah, ceneng, ceneng. Ceneng, Tenang. ceneng, like a dokar. Ceneng, ceneng, like... No, not ceneng, tenang. Baju. Sebentar. Iya. Hello. Hai. Hello. Hai. Hello. Halo. Ini sudah ada tamu. Ada wong londo. Ya Allah, cantiknya. Ketawanya jangan gitu. Iya, kok kayak kuntilanak sih? Enggak, emang kayak gitu dia kalau terlalu senang kayak gitu, Mbak. Oh, dan kayak dakocan ya rambutnya. Bapaknya yang mana? Yang ini bapaknya? Ah, ini bapaknya. ini. Tuh. Waduh. Hi. I'm Mr. Together. Hah? Mr. Menir Together. Oh, Menir together. How yes. are you? I'm very fine. Oh, this is your daughter? Oh, yes. You wanna marry me? No! Lu gimana? Papa! Bapaknya. Not yet, Papa. Kita kesini ngawinin anak sampean, Mas. Iya. Oh, you. Oh. Oke, kamu mau jadi istrinya anak saya? Iya, mau sekali. Yakin sayang? Mau sekaligus. Oke, kalau kamu yakin saya akan memberikan semua harta saya untuk kamu. Oh. I'm so happy for you. But no, cannot with me, cannot, No, cannot. not yet, cannot, not yet. Bukan kenyot. Iya, jangan dikenyot. Bukan. Nggak bisa. Cannot. Nggak bisa. Nggak bisa. Kalau anaknya kawin, bapak sama ibunya nggak boleh kawin. Nggak ada dari sana urusannya. Cannot, cannot. Oke? Ya. Saya panggil anak saya dulu ya, Ingat, sayang. cannot. Iya, mana Saya anaknya? kenalin dulu ya. Iya. Indra, sayang. Sini kawin. Ini ada pacarnya, Nak. Kawin. Indra. Indra, ini loh. Ada yang mau jadi istri kamu, ini calon istri kamu, sayang. Kenalin, sayang. Ayo dong, Nak. Iya, Papa. It's crazy. Crazy apaan? Ini beneran gak crazy, dia gak gila. Masa orang datang-datang mau ngelamar gagah ini. Jelek Mama. Ceweknya kok kayak ondel-ondel, Ma. Ini cantik sayang, dia mau jadi istri kamu. No. Bu, anaknya ketabrak truk berapa kali? 10 kali. No, Udah sayang, ayo kawin. Nggak mau.